PNTL detein ona suspeitu na'in-haat ne'ebé alegadamente halo violasaun seksuál hasoru vítima FCL. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes informa, iha sesta ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel ka VPU, apoiu husi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, ezekuta mandadu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ho NUC mamuk mamuk 17/26 DINFT, hodi detein suspeitu na'in-haat ne'ebé alegadamente halo violasaun seksuál hasoru vítima FCL, ne'ebé foin lalais ne'e virál iha mídia sosiál. Ohin kedas, Komandu Munisípiu Dili, Seksaun Investigasaun Kriminál, apoiu mós hosi Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, apoiu Komandu Munisípiu Dili, iha Seksaun Kriminál ninian para atu nune'e bele ezekuta mandadu husi tribunál ba kazu violasaun ida basa. Ne'ebé mak ohin sira halo ezekuta orden tribunál hotu ona, sira kaptura ba suspeitu na'in-haat, ne'ebé maka ruma iha Seksaun Investigasaun Kriminál. I mai sira halo prosesu i aplika TIR ba suspeitu na'in-haat hodi sai konstitui ba arguidu. Iha oras tuku 2 lokraik ne'e, ita-nia arguidu na'in-haat, ita detein ona iha sela detensaun Komandu Munisípiu Dili. Tama ona 72 horas ne'e signifika katak nia se minoridade nia la tama 72 horas. Superintendente Xefe Orlando Gomes konta, molok ne'e PNTL liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-haat, no suspeitu ho inisiál JPR seidauk, tanba daudaun ne'e suspeitu hala'o hela estudu iha Indonézia, maibé Komandu Munisípiu Dili sei hein nafatin mandadu tribunál, nune'e bele halo kapturasaun ba suspeitu JPR. Iha ne'ebá ne'e ita identifika suspeitu na'in-haat. Suspeitu na'in-haat ne'e maka ita hetan ona mandadu detensaun husi tribunál, ne'ebé ita ezekuta ida-ne'e. Se karik iha tan prosesu seluk ka iha mandadu seluk mai, ita komandu nafatin ezekuta. Tantu atu iha Indonézia, atu iha ne'ebé, ita nafatin halo koordenasaun para bele ezekuta mandadu refere. Suspeitu hirak ne'ebé PNTL kaptura ona mak ho naran inisiál CON, JMPA, JG, FPS, JGAP, no suspeitu sira daudaun ne'e detein ona iha sela detensaun Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba tribunál. Juliana Maria, GMN.